ilitum la election hai det lotte ilitum la keciatum amen voter list ben kang tip la hello keciatum apa intan di pulau la tator ben king tan unik keciatum sakori intan di pulau la tator ben king unik kiunan de pilo la kesi ben kesi BJP itu manta ame thang office ka chong puan ta labang so ke CCN halatung ta ado tu luni jira jupa tu sana amu amne Pili lantu marni sa lapen ave lantu posta ningo edek ko posisi ini lantu mapan dia bacuhango luna tu itu kopi posri Pili la puson Arni Ahus ka itu kacing tonga Lapen pili angke Mopen ang iti mula nili tarangkele Kunta hini bakal susero Nalito bakal ilit dong tipu bong Cia tu mamen intan di pulau. Tor seperti intan unik. Lagi intan di sini. Cia tu apa intan di pulau latar tor seperti intan unik. Cia tu sakori intan di pulau latar tor seperti unik. Kiunan de pilo la kesi ben. Lapang so kesi. BJP itu manta ame thang office ka chong puan ta labang so ke CCN halatung ta lapor labang so ke CPN ilitum la election hai det lotte ilitum la ke ciatum amen voter list ben kang tip la hello pata namen right un thapare along de hui apata kang tip la hello Nah, hai ta itu ke hai lagi di. Munit do pik lagi. Adu mi heta hala sakecep wa ke tu searching along. Hala dakta bang rong. Dia munit tu sakecep tu nang dun tu pak hangyang. Ju council election hala dak ini tu pak pomet kelong. No naman ke do ano ba itong langan doon kaya itong ding rong alam ini itong lake kimisen alam lapen pini arwe jang olo sita nang lituan ta arna mardong lo nilitawang bomot ardong lo nitong meeting ke do ahud arwe ingun pesay pini depta 310 adon haruke thom rakep don haruke thom rakep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join nun et lo pini la pen procession da dingpi munita 10,000 bak chetong lo pini la potsi la ke theklong lor lo i karbia tum inglong rat tum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum phanang pa se chok la tribe atung mang bong pa ye chok akam claim ka sam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jok ta nong chini lo la penitum united nang ji po bang chini lo tribe atum an upete ilitum e minority se cheplang boke la hello alange minority athik the cheplang dang lo ma pima pan lo non election hu theklongji itu minority cheplang dang lo ma pima ke election hu theklongji jo ko an si ke vote ke long ma the mahala bang ki che tum ke pom matsi thur pakhi ke vote na pidun ke hala tum itu ma long lead pen to ma political rights nang chidun thekji apa nang hala tum ke BJP pen congress apan CPIML apan si receive ason si ke en itu ma karbi ang long di mahasau along le la pen political rights an nang chidun ji apan ke BJP la ke chia tunge BJP la pen Congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si ke en la si la so alam itum rat atum chini pe menai sar la BJP atom article 244A la pen ke hemprehang bo palam hoga
BJP tu ngahang hi lagi ni litum jakka sekeda mota bang Rajnath Singh minister hala bang Sohut home minister ni tum han directly yang thanun lu lagi nang tu han nang pipi pu lagi BJP tu ni tum jakka sen sikedam ke official sikedam ke hala su nang thanun etlo lagi nang pipi pu ki piji langa li non la 6 schedule ta pavide ji bu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate det loke papa be det loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binong ke la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo hedi la tum khay alam si jasmet ke lang ke mati di la tum chethana ligze ta khay alam si ke lang la pot area na tum dak India chirai thip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai sia pot dakta area tum chirai thip nang ji pusala tum kamatha ala pen akam da claim la si dak ili tum phan autonomy thu ke asap ta nang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke nili alang li tum phan mang hu hak kupisi alang li tum karbiar arat inglong arat tuman ka pivira kam si claim lo long recap ta chipi det lo la phi anta alang litum BJP long dodun bom la ke alang litum ke chi atum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me mi alam la pening oi me mi alam Sir sialam kedam tang ngarni hu tala ASDC long MP candidate Johnson B alang di kaning jepon APHLC tumke Meghalaya long inur bahini ke thekiri tumha se ke chiki rasi haida se tame alang le tum ani hangling claim long le halatum alam se arjunai pusa koi pi pondol se ko ana ho Meghalaya ke APHLC abadet ke non ke ni tu dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang hang he ala tum man ni tum dam chingki ji hala tum ta tribe ke tum e khayet lo ke la bo ni tum dam ji chingki ji la to ke alang li tum bije la ASDC tu nga aprangda Kolkata si damrong ditile kalima lang la so alam ke jokta chini kente Kolkata ke hala daga bongli aise kente mesen bang bongli to man ke ba me thang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali tu si bang ningje la son ni tum pe pot ningje hai hede ta Sana dana ke josi nangli ron radar fan message PCP yang tung la sanang le haida Nepi turutang te nepi kang tung ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ketum along dodunra keci atum resim ceplang dunra inglong arat atum han kapivirji akam claim nang ni la hello la pendit tu ke la ke long week nang po autonomous ako lagi longji atima constitution long sige tok do ke lagi Asar de pidi kupia party pe la ngayon nun kesa. pini ke BJP ai selo congress ta do ben ASDC ta do ne pini do Kado ka independent ta do people na चलो बताने दो चलो के kado ka bebang phukang kan doju sar NDF atum ben ta do kado bebang phukang doju sar ndel don pharo ke thomra cap kini hedi na join do yo yo BJP tumjong se haida to purang te ala ini article 244 ke patut regji lakan pada ala uniform civil code ada implement long le ladak schedule area ke kusi ke nam tang CM ke bakot ningji kami labang soalam la tungge la pachu bailok lo lagi manifesto lo jong si claim ji pute manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chot la tungge claim det ji galilo mane hala 244 e ke la tum ke repeal nangi puse claim ko la tum ke cancel nangi puse claim ko la tum ke UCC pe dovek nangi puse claim ko la tum ke CAA